Dari minggu lepas pengajian kita yang lepas kita sedang membicarakan tentang talqin. Talqin ini ada dua jenis. Kita ada talqin sebelum meninggal dan talqin selepas meninggal. Kita pengajian yang lepas membicarakan talqin sebelum meninggal. Yang dimaksudnya apabila seseorang itu belum lagi meninggal, disunatkan kita membaca talqin. Dan talqin tersebut adalah la ilaha illallah. Ini adalah bagi orang Islam. Tapi orang yang bukan Islam, disunatkan kita membaca talqin asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi talqin ini orang Islam dengan talqin orang yang bukan Islam ini berbeza. Sebab la ilaha illallah sahaja tidak memasukkan seorang dalam agama Islam. Dia mesti ada asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi dua kalimah mesti ada. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tapi bagi orang Islam tidak perlu asyhadu. Cara kita baca talqin adalah la ilaha illallah. Dan jangan kita mengatakan bacalah la ilaha illallah. Jangan. Apa sebabnya? Ulama kita melarang kita mengatakan sedemikian. Sebab kita akan menyebabkan nanti dia panik pula. Sebab orang dalam keadaan sakarat, dia dalam keadaan yang genting. Jadi kita jangan buat ini dia panik. Itu sebab ulama kita mengatakan bila kita baca la ilaha illallah, baca dengan pelan dan lembut dan kepada telinganya. Jangan yang ini kita pekik, tapi kita baca dalam keadaan dia sedap ini mendengarnya. Dan kita melakukannya dengan perlahan, jangan cepat. Melakukannya dengan perlahan. Kalau sekiranya kita dengar dia menyebutkannya, khalas. Sebab Nabi SAW mengatakan man akhiru kalamihi la ilaha illallah. Sekarang akhir kalamnya la ilaha illallah. Maka itu adalah perkara yang baik. Melainkan selepas itu dia berbual dengan benda-benda yang lain, kita talqin lagi sekali. Kita pastikan akhir kalamnya la ilaha illallah. Dan dia kalau akhir kalam la ilaha illallah, insya-Allah ini dia dalam husnul khatimah insya-Allah. Jadi ini beza di antara orang Islam dengan orang yang bukan Islam. Hari ini insya-Allah nanti kita akan membicarakan tentang talqin yang dibaca selepas ini kematian. Kedua-duanya adalah sunnah. Talqin sebelum ini kematian adalah sunnah. Talqin yang selepas ini kematian ada sunnah. Maka penulis akan menukilkan riwayat Al-Imam Tabarani, hadis Nabi SAW, ini dikenali sebagai hadis Abu Umamah. Dan beliau menukilkannya dengan lafaznya. Ini yang kita akan bicarakan insya-Allah pada hari ini. Ini juga daripada perkara yang ramai orang hari ini salah faham. Mereka menyangkakan talqin tidak ada kena-mena dalam Islam, sedangkan Nabi SAW yang membacanya dan menganjurkannya dan diamalkan oleh para ulama kita daripada dulu hingga ke sekarang. Mudah-mudahan Allah berikan kepada kita taufik ini insya-Allah. Nah, teruskan. Bismillahirrahmanirrahim. Mentalqin mayat yang telah baligh. Muka surat 351. Mentalqin mayat yang telah baligh. Sesudah sempurna pemakaman, hukumnya sunnah menalqin mayat yang sudah baligh sekalipun mati syahid. Sebagaimana menurut ketetapan ulama berbeza dengan sekalipun mati syahid ini maksudnya tidak ada seorang mati syahid. Kita telah bicarakan sebelum ini siapa yang dimaksudkan dengan syahid. Kita ada syahid dunia dan akhirat dengan syahid yang di akhirat. Walaupun yang ini mati syahid, tak kira sama ada syahid dunia dan akhirat ataupun syahid akhirat. Adakah disunatkan kita baca talqin? Disunatkan kita baca talqin. Tetapi yang khilafan yang ini Zarkashi, Al-Imam Zarkashi berbeza pendapat dalam masalah ini. Nah, berbeza dengan pendapat Imam Al-Zarkashi. Maka pentalqin duduk berhadapan dengan wajah mayat dan berkata, sebab Al-Imam Zarkashi dia mengatakan tidak disunatkan talqin bagi syahid. Sebab talqin dimaafkan oleh Allah SWT. Daripada maksud kita melakukan talqin adalah bagi si mati dan juga ini bagi orang yang menghadiri, kedua-duanya. Tapi beliau mengatakan kalau sekiranya syahid tidak dibolehkan kita melakukan salat jenazah ke atasnya. Apa sebabnya? Sebab ini Allah sudah mengampunkan dosanya dan Allah akan memberikan lebih baik daripada apa yang akan didoa. Begitu juga beliau mengatakan talqin. Sebab talqin daripada maksudnya adalah bagi yang disimati. Ini adalah pendapat Zarkashi. Tapi kebanyakan ulama kita mengatakan tak kira sama ada syahid dunia dan akhirat ataupun syahid akhirat disunatkan kita membaca talqin. Ayo. Maka pentalqin duduk berhadapan dengan wajah mayat dan berkata, Ya Abdullah,
sampai selesai. Nah, jadi antum tulis di sini, ini adalah riwayat Al-Imam Tabarani. Ini adalah riwayat Al-Imam Tabarani, hadis Abu Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu. Walaupun yang sebagian ulama mengatakan hadisnya hadis yang dhaif, tapi kita harus faham hadis dhaif dalam fadail diamalkan. Hadis dhaif ini kaidah, hadis dhaif dalam fadail amal diamalkan, dan juga ada riwayat yang lain yang menguatkan makna ini. Bukan saja yang hadis Tabarani, ada riwayat yang lain. Cuma penulis di sini dia menukilkan hadis Tabarani. Sebab ada orang ini mengatakan, mungkin kalau ada orang mengatakan tapi ini hadis yang dhaif, kita mengatakan hadis dhaif daripada syarat mengamalkan hadis dhaif, seperti mana Syekh Ibn Hajar Al-Asqalani menukilkan 4 syarat mengamalkan hadis dhaif. Salah satu daripadanya adalah dalam fadail a'mal kita boleh mengamalkan ini hadis dhaif. Dan harus kita faham kebanyakan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dhaif ke sahih. Kebanyakan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ada dalam kitab-kitab hadis, kebanyakan adalah dhaif. Ya jemaah, hadis ini sahih kalau dibandingkan dengan hadis dhaif, hadis dhaif ini lagi banyak. Apa sebabnya? Sebab ulama kita syadid dalam menerima hadis. Ulama kita keras. Satu orang ini mengatakan, saya dengar daripada fulan bin fulan. Kita lihat, ulama kita lihat kepada orang ini orang ini boleh percaya ke tak percaya. Dia ada melakukan salat sunat rawatib ke tidak ada melakukan salat sunat rawatib. Dia ada puasa Isnin dan Khamis ke tidak ada puasa Isnin dan Khamis. Macam mana ini kita nak percaya ini apa yang dia mengatakan? Dia ada solat jamaah dekat masjid ke tidak ada solat jamaah dekat masjid? Dia makan berdiri ke tidak makan berdiri? Ini semua iskal. Kalau kita lihat Imam Bukhari, Masya Allah. Nah, saya biasa saya mengatakan, kita kalau belajar tentang Imam Bukhari, saya mengatakan kita semua kalau Imam Bukhari lihat kita dhaif terus. Saya pernah ceritakan Imam Bukhari ini, dia pernah ini pergi kepada satu tempat. Dikatakan ada orang ini dengar hadis, dia ada hadis dia dengar daripada tabi'in. Maka Imam Bukhari ini naik keldai yang pergi ke kampungnya, jalan beratus kilometer nak dengar satu hadis daripada fulan ini. Apabila dia sampai ke sana, dia mendapati orang ini sedang memberikan makanan kepada kuda. Ini masyhur ini kisah. Orang ini sedang memberikan makanan kepada kuda. Jadi apa dia buat? Dia ambil macam bijiran gitu, dia letak dekat kain. Lepas itu, tapi padahal tidak ada bijiran. Dia nak kuda, dia datang, sebab kuda dia lari. Jadi nak panggil kuda ni. Jadi dia kononnya dia ambil macam baju gitu, dia buat ini. Kudanya menyangkakan ada bijiran, jadi kudanya cepat-cepat datang. Tapi sebenarnya tak ada bijiran. Jadi dia nak tangkap dengan kudanya. Imam Bukhari mengatakan, kalau dia boleh menipu ini kepada kuda, bagaimana aku nak percaya yang dia terhadap hadis Nabi SAW? Ya, dia tidak pegang kepada riwayat tersebut. Tapi kadang-kadang yang ini bagi kita zaman sekarang, yang ini perkara yang biasa. Kita tengok kucing menyangkakan ada makanan, betul tak? Tapi yang ini kita tak bagi makanan. Ini pun Imam Bukhari yang ini, baginya ini satu iskal. Bagaimana aku nak percaya orang seperti ini? Jadi maksudnya di sini adalah kadang-kadang penerimaan mereka syadid. Ini perkara kita harus faham. Al-Imam Bukhari sebagai misal, dia mengatakan dia tidak menerima hadis kalau sekiranya orang itu tak berjumpa. Sekarang kalau saya meriwayatkan sesuatu daripada orang lain, mesti ada sabit iltiqa, mesti ada jumpa. Maksudnya saya jumpa orang ini, orang itu mengatakan kepada saya, dan mesti diketahui bahawasanya ada iltiqa. Ini adalah syarat Imam Bukhari. Tapi beza dengan Imam Muslim. Imam Muslim mengatakan tidak ada syarat iltiqa. Hatta kalau kita tak pasti sama ada dia ada jumpa, kita tak jumpa, tapi dia sama zaman. Nampak? Sama zaman. Orang ini meninggal dunia, saya masih hidup. Saya mengatakan saya dengar daripada orang ini. Imam Muslim mengatakan kita terima hadisnya. Tapi Imam Bukhari mengatakan tak boleh. Mesti ada dalil bahawasanya ada jumpa. Nampak? Itu sebab ada hadis yang dalam Sahih Muslim didhaifkan oleh Bukhari. Tapi Imam Muslim mengatakan hadis sahih. Imam Bukhari mengatakan ini adalah hadis yang dhaif. Ada beberapa hadis dalam Sunan Tirmizi dikatakan Imam Tirmizi sahih, Imam Muslim mengatakan dhaif. Jadi kita lihat kadang-kadang kita ada perbezaan dengan ulama. Kalau sekiranya kita mengatakan satu hadis dhaif, selagi mana dia bukan syiddatul dha'f, maksudnya kedhaifan yang bukan keterlaluan sangat, maka dibolehkan kita mengamalkannya dalam fadail a'mal. Jadi perkara seperti ini diamalkan oleh para ulama kita daripada dulu hingga ke sekarang, seperti mana saya mengatakan tadi. Jadi kita lihat ini lafaz hadis ini. Nah, teruskan. Wahai hamba Allah,
putra hamba wanita, ingatlah janjimu yang kau bawa dari alam dunia, yaitu persaksian tiada Tuhan selain Allah dan tiada menyekutuinya. Nabi Muhammad adalah Rasulnya. Sungguh syurga itu hak adanya, neraka adalah hak, kebangkitan dari kubur adalah hak. Hari kiamat pasti akan tiba yang tiada keraguan lagi, dan Allah akan membangkitkan orang-orang yang berada dalam kubur. Sesungguhnya engkau telah rela Allah Subhanahu wa taala menjadi Tuhanmu, Islam sebagai agamamu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabimu. Jadi kita lihat ini talqin ini semua kandungan tentang iman. Kita mengingatkan si mati tentang syahadah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sebab dia memerlukannya. Sebab sekarang yang ini dia nanti dia akan dipersoalkan tentang iman, man rabbuka wa madinuka wa ma qiblatuka. Siapa yang ini Tuhan kamu? Siapa nabi kamu? Jadi talqin ini mengingatkan si mati. Ada orang yang ada kemusykilan, tapi si mati dia dah mati, dia boleh dengar ke? Dia boleh dengar. Hadis Nabi SAW mengatakan hatta capal orang yang berjalan khash-khashan na'al, dia boleh dengar. Ini bagaimana kita mengetahui perkara ini? Ada Nabi SAW menerangkan kita. Kalau tak kerana Nabi menerangkan kita pun tak tahu. Tapi Nabi SAW ini mengatakan rohnya ini akan dikembalikan dan malaikat akan menanyakannya dan dia akan mendengar telapak yang di kaki orang yang berjalan yang di atasnya. Jadi apabila kita melakukan talqin, yakni dia mendengar. Jadi talqin ini dia memberikan manfaat kepada si mati dan juga memberikan manfaat kepada orang yang berdiri di sekelilingnya. Sebab talqin ini dia seperti tazkirah. Jadi kita semua akan ingat mati kalau kita hadir jenazah, satu orang yang dibaca talqin dan mengingatkan tentang iman dan tentang akhirah, tentang barzakh, tentang amal, maka ia tentu sekali mengingatkan kita yakni tentang kepentingan yakni kita iman, kepentingan kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi banyak manfaatnya. Jadi kalau kita lihat kandungan ini, kita sedang membicarakan yakni kepada yakni orang yang sudah meninggal dunia ini, supaya dia mengingat yakni kepada iman, dia mengingat yakni kepada janjinya kepada Allah Subhanahu wa taala dan sebagainya. Nah, Al-Quran sebagai panutanmu, Ka'bah sebagai kiblatmu. ini semua jawapan bagi soalan kubur kan? Jawapan bagi soalan kubur. Nabi Muhammad SAW nabiyya wa bil Qur'ani imama wal Ka'bati kiblatan wal mu'minina ikhwanan. Sebab malaikat akan menanyakan wa man ikhwanuka wa ma qiblatuka wa man nabiyyuka. Jadi soalan ini jawapan yang dibagi, maka ia memudahkan yang mati. Talqin memudahkan. Nah, Tuhanku adalah Allah Subhanahu. Orang-orang mukmin sebagai saudaramu. Tuhanku adalah Allah Subhanahu wa taala. Tiada Tuhan selain Allah, kepadanya saya berserah diri dan dia berkuasa arsy agung. Guru kami berkata, sunnah mengulang talqin sebanyak 3 kali. Guru kami di sini maksudnya adalah Syekh bin Hajar Al-Haythami. Syekh tadi kita membicarakan tentang Syekh bin Hajar juga. Ibn Hajar ini ada dua. Satu Ibn Hajar Al-Haythami, lagi satu Ibn Hajar Al-Asqalani. Bezanya adalah Ibn Hajar Al-Haythami ini faqih yang terkenal dalam fikih. Seperti mana kita mengatakan penulis adalah anak murid ini kepada Ibn Hajar Al-Haythami, bukan Asqalani. Asqalani al-muhaddis, Syekh Ibn Hajar Al-Asqalani. Tapi beliau pun Syafi'i. Syekh Ibn Hajar Al-Asqalani, beliau mensyarahkan Sahih Bukhari. Beliau dikirakan yakni ulama besar dalam ilmu hadis. Tetapi beliau bermazhab ini kepada mazhab al-Imam Syafi'i dan beliau qadi di Kahirah, qadi di Mesir. Jadi qadi yang di Syafi'i. Yang di Mesir ini daripada zaman dahulu mereka biasa 4 qadi. Qadi dalam mazhab Hanbali, qadi dalam mazhab Hanafi, qadi dalam mazhab Maliki. Maka beliau adalah qadi dalam mazhab al-Imam Syafi'i ini pada zamannya. Jadi apa yang saya ingin mengatakan, hatta muhaddisin yang besar ini bermazhab, berbeza dengan sebahagian yang mujtahidin pada zaman kita. Mereka mengatakan saya tak mau yang ikut ini kepada mazhab, saya nak ikut ini kepada Quran dan Sunnah. Mereka tidak mengetahui orang yang mereka mengikuti seperti Syekh Ibn Hajar, dia yang memegang ini kepada mazhab al-Imam Syafi'i. Nah, yang lebih utama adalah penziarah-penziarah berdiri, sedangkan orang yang mentalqin duduk. Jadi beliau mengatakan disunatkan kita baca talqin 3 kali. Masya Allah, Syekh Ibn Hajar mengatakan 3 kali. Cuba ulangkan ini 3 kali. Maka dalam hasyiah dikatakan ini dikiaskan yang kepada talqin sebelum mati.
Sebab talqin yang sebelum mati disunahkan kita mengulanginya. Sama juga dengan talqin yang selepas mati. Jadi dan juga beliau mengatakan wal aula lil hadirin al wuquf walil mulaqqin al qu'un. Bagi orang yang melakukan talqin, dia duduk, yakni supaya dia lebih dekat kepada si mati. Yang lain berdiri. Ini biasa kita tak amalkan di sini pun. Tapi kadang-kadang pun susah sebab tanah dan sebagainya. Ada orang yang takut duduk jatuh pula dan sebagainya. Tapi ini adalah yang lebih baik kalau dapat dilaksanakan. Nah, memanggil si mayat dalam talqin dengan menyebut nama ibunya jika ibunya diketahui. Ini juga biasa tidak diamalkan. Ada tak satu orang yang dia melakukan talqin lepas itu sebut nama ibunya? Ya Muhammad ibn Fatimah. Misalnya kalau mayat ini nama dia mayat Muhammad, ibunya nama Fatimah. Biasanya kita tidak sebut nama, betul ke tidak? Kita mengatakan ya Abdullah, ya Abdullah bin Amatillah. Biasa kita tidak sebut nama. Maka di sini penulis ini mengatakan kita menyebut ini namanya kalau sekiranya kita mengetahui. Maksudnya kita mengetahui namanya dan kita mengetahui nama ibunya, maka disunatkan kita menyebutnya. Melainkan kalau kita tidak mengetahui nama ibunya, tapi kita tahu namanya, kita sebut namanya, tapi ibunya kita menukarkan kepada Hawa. Ini yang beliau menyebutkan. Nah, teruskan. Jika ibunya diketahui, jika tidak, maka dengan menyebut nama Hawa. Maksudnya kalau namanya Muhammad misalnya, jadi kita mengatakan Muhammad bin Hawa. Nah, jadi Hawa ini yang dibalik ini kepada Hawa ini alaihi salam, isteri kepada Nabi Adam alaihi salam. Tapi ini seperti mana saya mengatakan, biasanya di Singapura tidak diamalkan. Nah, tidak menafikan panggilan manusia di hari kiamat yang memakai nama ayahnya, sebab keduanya merupakan ketentuan dari syarak. Nah, sekarang penulis ini mengatakan biasanya kita memanggil seorang dengan bapanya, tapi kenapa dalam talqin kita memanggil ibunya? Bagaimana kita nak menjawab kemusykilan ini? Kenapa biasanya kita memanggil seseorang itu dengan nama bapanya, tetapi dalam talqin disunatkan kita mendatangkan namanya? Di sini penulis mengatakan sebabnya tauqif. Apa maksud tauqif? Sebab hadis Nabi SAW menyebutnya dan kita tidak mengetahui ini kenapa. Ini dipanggil apa? Tauqif. Sebab Nabi SAW ini menyebut amat Allah. Amat di sini maksudnya hamba perempuan kepada Allah. Wahai hamba Allah, anak kepada hamba perempuan kepada Allah. Maka disebabkan Nabi SAW menyebut ibu, maka kita mendatangkan ini nama ibu. Tapi kalau orang menanyakan kenapa yang di sini yang nama ibu, wallahu a'lam, ini tauqif. Sebab Nabi SAW mengatakan sedemikian, sami'na wa ata'na. Nah, teruskan. Dia mengatakan la majala li ra'ifi. Tidak ada tidak ada peluang yang ini untuk kita nak kedepankan yang ini pendapat. Sebab ini tauqif. Masalah tauqifiyah. Tauqifiyah maksudnya kita tidak dapat menggunakan akal untuk memahami apa hikmah. Wallahu a'lam. Kita mengatakan wallahu, sama juga macam orang menanyakan kepada kita, kenapa solat maghrib 3 rakaat, isyak 4 rakaat? Apa kita nak jawab? Adakah boleh kita mengatakan biasanya maghrib orang balik kerja penat, mungkin 3 rakaat. Tapi kalau dia dah rehat, dia dah dapat tenaga sikit, nak solat isyak lebih kan? Tak boleh ya. Ini adalah masalah tauqifiyah. Kita panggil tauqif. Maksudnya kita tidak mengetahui yang disebabnya. Sebab Nabi SAW melakukannya, Islam ini memerintahkannya. Khalas kita mengatakan kita mengamalkannya dan kita tidak mengetahui yang ini apa hikmah ini di sebaliknya. Kenapa subuh 2 rakaat? Allahu a'lam. Tapi orang tak boleh mengatakan sebab subuh susah nak bangun dan orang biasa ngantuk sikit jadi kurang sikit. Kita tidak boleh mengatakan sedemikian. Ini semua adalah perkara tauqifiyah. Kenapa wukuf di Arafah ya? Kenapa tak nak wukuf yang ini misalnya yang di Madinah? Kenapa yang ini di Arafah? Kita Allah a'lam, sebab Allah memilih Arafah. Kenapa sa'i yang di Mesir Safa dengan Marwah? Tidak yang di gunung yang lain? Kita mengatakan Allah a'lam, sebab Allah SWT memberitakan sedemikian. Jadi ada hukum ahkam dalam Islam, dia adalah tauqif. Ini yang penulis ini mengatakan di sini. Nah, teruskan. Apa Ustaz? Rasulullah SAW sebut dalam hadis ya amatilah. Ya. Hadis apa ni? Tadi dia mengatakan dia nukilkan ini ke semuanya hadis ini. Ini semua dari riwayat Tabarani.
Sebab keduanya merupakan ketentuan dari syarak yang tidak dapat dinalar oleh fikiran. Nah, tidak dapat difahami oleh fikiran. Ini dimaksudkan dengan tauqif. Nah, sudah jelas bahawa lafaz al-'abda diganti dengan al-untha bagi mayat wanita dan domir-domirnya diganti dengan mu'annas. Nah, sekarang kalau jenazah wanita, kita namakan, kita menukarkan dhamair dia ini kepada wanita. Nah, Selesai. Ziarah kubur. jadi bila kita baca doa bersama, kita baca Allah maghfir laha warhamha. Kita tak baca Allah maghfir lahu warhamhu, tapi kita baca Allah maghfir laha. Begitu juga dengan doa-doa yang lain. Dalam salat jenazah pun sama juga. Kalau kita tahu jenazah seorang wanita, kita baca Allah maghfir laha. Nah, Ziarah kubur. Sunnah bagi laki-laki untuk berziarah kubur. Lain halnya wanita. Ziarah kubur baginya hukumnya adalah makruh. di dalam mazhab Imam Syafi'i, berkenaan dengan ziarah kubur bagi lelaki, kita tidak ada khilaf sama sekali. Semua ini ulama mengatakan sunnah ziarah kubur. Berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi mengatakan kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur fal'an fazuruha. Jadi Nabi mengatakan, aku dulu melarang kamu daripada ziarah kubur, tapi sekarang ziarahlah kamu. Sebab zaman dahulu kaum Arab ini, mereka biasanya sembah ini kepada nenek moyang mereka. Ini adalah daripada adat jahiliyah. Maka Nabi SAW apabila berdakwah yang tauhid, Nabi melarang para sahabat ziarah yang kubur. Sebab adat jahiliyah masih wujud dan Islam ini baru. Dan Nabi SAW sedang mengajarkan kepada mereka akidah Islam. Sebab ini yang kedua, belum ada orang Islam yang meninggal dunia. Sebab perkuburan ini semua perkuburan musyrikin. Tetapi apabila para sahabat radhiyallahu anhum sudah memahami akan agama Islam dan selepas itu berlaku kematian seperti di Badar dan Uhud, dan Nabi SAW menggalakkan mereka untuk menziarahi kubur, dan Nabi SAW juga menziarahinya. Nabi SAW ziarah Badar, Nabi SAW ziarah Uhud, Nabi SAW ziarah Baqi, dan jumlah hadis yang terlalu banyak. Jadi dalam Bukhari, dalam Muslim kita lihat hadis meriwayatkan tentang daripada amalan Nabi SAW adalah ziarah kubur. Dan Nabi mengatakan fa innaha tuzakkirukumul akhirah. Kenapa ini ziarah kubur? Sebabnya ia akan mengingatkan kamu tentang mati. Ia akan mengingatkan kamu yang ini kepada akhirat. Dan Nabi mengatakan wa innal quluba la tasda'u kama yasda'ul hadid. Sesungguhnya hati manusia akan menjadi karat seperti karat yang besi. Dan sahabat menanyakan bagaimana kita nak mendapatkan kelepasan daripada perkara ini. Nabi mengatakan aksiru, memperbanyakkan yakni mengenang ini kematian. Aksiru bi zikri hadinil ladzat. Dalam riwayat yang lain Nabi mengatakan banyakkanlah mengingati sesuatu yang menghancurkan kelezatan, yaitu kematian.